Үтеке бұлын эфирге сақа сере информационны бери студияға Эдуар Труды. Матаңастан тарын промышленный специалистерін Кыхайствытын академия тәбелімнер бұланнақ. Бұсылдарға сайының ағыңы өрі тұруын сөбден таты кірджағастыры білгелілер. Бүгін сағаламыд Ворлски Сергеона чемпионатығар 300-тен тақса кекіттір. Тарас Гаврилович десяткіні тияқ солығар атары бұй уан әттес күнігер болуға білдер әпшесіміне сударсымына дейтелі Россия сақасыны сертен қостур промышленнен тәриятчі Тарас Гаврилович десяткін тұғын сағасы джан күнсереттен бар бұты. Гражданска панихиды өйін сұрыны маллон атынан оперуына балет сударсымына театргар 11 частан сағаланыға. Бұасыды Якутия вей компания жону тер көтер ала Благовещен Скайга суал түхіне оңырды. Амур инфуа жон кәпсәніттен сұрерінен самолет көтен тақсыргар бір әлі дивигетелі өлелебіт. 319 ақсыз нөмірдәк Благовещен Скай Джукускай қайсқының көтеқті самолет суғаллық төндіргі бұғарымыд. Аэропор канал оперативны сұлыспалар тибеттер самолет әтенгі түспі жолғы кімді әмсіғ Федеральный қағынаттан 2-ші оңағыз сүйірбе сылларға оғын кәміне бұланы олыққа келдерірге анан 5-6 миллиард сол көбай көрілініне, еті туынан оғы келінге болым ошыла бірістевител Юрий Трутнев етіндері. Регионның әнгіз инвестиционы біректтір олыққа келдеріні жүлләспеді барбайтылыстыва қамығы етігір Илдархан Егор Борисов кітінді. Мұнияқы қаз бейді субъект бірегін сыныян көтділер. Егор Борисов сақасерін соғыру өттөр промышленай сайынларыға соғыруңыз сақасері ұрытан сәдді территория терек боларын білет әті. Оны таңын республика онкологическай онына кардиологическай диспансердері қарбақ тұрықтағы сколары онынларғар саңа өрек қығаларын тұтартуынан әме әтті. Маатаңастан тағары промышленіз бір жоғын салаты, онуға қадыр бапурға қыраты соқсы олталақ, онан тұй қайыстатын академията тұста қайысқанан специалистері білемнер бұланына салғы бейгі респондеммыт Екатерина Мосова кепсер. Намолуғыттан сылжар Айдын Иванов талан ұлбыт идетін түріт сетбет, табат айымыппын дейін әтір. Кені ойыр қайысыватын үліхеті болуқтағы. Әдір кейі әтірінен бай қаратығы чергел тейт мас олықпұтын оңыстор бұтығар туғата бағам. Атамаға білеген бұққы бар туғаналар жиға оққа, бұ парталар бұдың ағын қолу бірі махынан оңырын тағарылар, кумағыны. Өскөтін аспыт сылы ұллаққа республикаға 603 түгінші көп беребіне білімденбет. Итиенне 113 түгінші көп жылыбай мас қайттарылы бұд. Жыңыр өссе әлбәғі таңыстан тағарыққа сөп. Сақасырын ойуырын 2 бірігіна білігін туға тақсар. Оны тенге қары түгіні қарыстағын ұлақан солталағы. Маныға қайытығарда иделе аулай тибеті бар күхалға. Көміс күрден көріктерліктегілер балдар, оны да ғанан өссі әсізі ғатавиетіліне бұнлар бар болықтақтыр. Бұ өз қайысқағы беге ұлған үліне ұйтықтақ бұд, оны өші өз специалистері білімден тағарықтақ бұд. Маннық сұрғы ұлынан тұй қайыстотын академията ойыру оны сирі оту үйеретер саңа факультеті арияған. Оны 2 кафедра қолбоғын 4 саланан ідегі бетлөйеттері тәкай яқтырам. Факультетка 600 студент үйерен яқтайақ. Ойыр қайыстоты оны земле устройство и кадастры ерелер, оны агрономия бейіға керектайақ. Бұ направлениялар бір факультет болан үйлектайақ біді. Олығы жағы күтті бұғатшы сетеміне ақвер аққа аны сайынғаттан документары тұтуақтарам. Өчетігір мағы промышленнай тағымға таңыстан тағарыға қадыр бапыруға бұғарылығын сөп. 200 күрдің күйек суғынтығыны анан менен көрір істер арғатшылыр үлейттер әлбияқтарам. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Сақытлігінеде, Жекускай. Аматағы ұйыр қайыстытын салаятшытығыр Николай Артемиев қадойду президенті Владимир Путин ұяғынан Россия өтелі әғлесі ода бұчотта атыңғаддилер. Бейге Аматағы ұстар бөлік бүт. Салғыр. Үйетін сағын тұқары ұйыр қайыстытын әңгетігір өлелі әбіт Николай Афанасьевич салаятшылағы. Оруын бір тұтақ тәрілтетігір күн бүгін сүрбалтта кеулелер. Ол күрдің Николай Афанасьевич тағарыла құлетін өсі ғор дағаттан бұхарны астуарастан сағылан, күн бүгінігер дері үләлі қымсы сылжар. Тоғуан ұлттан лесхор директорінен талылы бұтым, оны бұлда бүгінгізлі бұл үләлі өлі ұлына. Оттын, мен үләлі әбі кімдер бір ұттын үдді өшвей коллективке, үдді өшвей жаның ұтта үләлі әтімден
Николай Афанасьевич айур хайстватын тоон сыллардда хыырхан кэмнерге, тәлтене эспекке республика байын айуру хрыстаханга үгүс үлени ыпытам. Отчаларга тәлтте үгүс туту үлетин ыйтан нэхленя оттук маха хачиер улус бир тутах тәлттенен биллере. Билгин айур хайстватын лэхеттере айур фондатын септяхтык туханыны контроллур, соконнан туханы септяхтык барарын учоттур үлени ыдаллар. Ханны барар малыхэньяга Жону хептяхты салаян үлени үшөйдө аттаран туруран үлөлөтөн бу хүрдө өркемге тахарлахты үлөдө хиджер. Унаттан ити курду улханнагарада үлөхөт киһи сыналынан ылбытгар бий бары үрөбүт онна кен туттабыт. Дәлтесе бир сөрүн сорогунан аюру баһартан харстаган болар. 2011 жылда хабобут улхан баһары тарых суга Николай Афанасьевич тирәһенне хөленидән сатабыллах салаячы боларын өстө гөлбегерге битәм. Инициатива, ответственность полностью легла на его плечи. И благодаря вот таким оперативным, грамотным действиям были ликвидированы вот эти все пожары на территории Амгинского улуса. Бу курдук Николай Афанасьевич салаячылах аматага айур хайыстыта күнбүгүн государство интересин турорулубу целын сорогон бигетик толорор республикага бир бастын үлелях тарелтенен биллер. Тамара Сметанина, Михаил Умшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениете, Амма. Таттык рыжағастыры үйнер сылларга ахыңа өрө турон сөбінчин чилиллер. История шақсетінаны түрдөні сылларга онна келен ағығоны сылларга үгөріті күйескі сыджыбыта биллер. Ахыңы өскүрін боқсутуынан беге таттатағы бири діләқтір біткепсиллер. Кенники сылларга тааттага угут жыллар болан ахынка хоромнёнгорор гына ахара үскүлик. Оларын тыйы хайсты батыгар өрт сылларга энкеле соғулы лайбыт уйбан унара быйылгы жылтан сағылан, ахынка сымыта чөл тыынна қаларгар біртеғай әйгені айылға бәйті өскеттеген санатын үллестер. Тымны күхін болан, қарар чарас болан ол чинкі күхін өлір. Отын бүлейік болағына күхін тымныйды хуық. Чарас харгынын мұрын онны көл бәт, иді кәлін тұмны бұтыкар харың арай қалыңам енді әйнегінен білігін бұл лишинкелер түгінна қалылар. Сәрі бастақы сылларығар от құран, сатығылан, ағынқа олық өрі тұран кәбіс бітеген ақтар, отчыларығы тоғыз састақ, ивсей бүдекін. Ағынқа қара болыт құрдық аластын аласқа көте хылжан, бірді күйоғы қалылар баққа барытын емірі хотын сен ағара ден кәпсір. Оны ұстан маран ғынды тәбәмі ағын. Онда тәбе барар болған. Үлі үгірітін күйбіт үміріппі жон, екі ағаста олық тоқпыт, аңқан ұтары оқсуғы білігін, бұ ұйдартан барық тақтен тоғылон білетілер. Күттерер бұл бұттары. Бұл қадақ хаваттыларға, бұл қадақ тұрат сұғы, ұрас тұғы, сонуғы ені қарын күттерем елдер. Қары күтгілі бұт күрі сірге Ол лишинкелер тоңолдор өлөлөр. Хамы эффективдүү шей көдүштөх нима ол болар. Бу курдук өрүү сүбө болор жоммут олок үрүйөгүн үлө сатабылын үллестеллер. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Стас Никифоров, Сага телевидениете, Татта. Жогускайго студионнор этереттерин ортолургар иделях мастерствога тугуламыт республикадагы бастыгы конкурс бара турат. Манна Хотугулу Илеңі Федеральный университеті ТХС-тын Государственная академиятын орты иделек үйрекуынна жүкускай курат ыстаптырын берестивителлер кытталыр. Бес кейттен тұра қаманды үз түхімеғі ағар бастан теорияны тұргутар ұйтыққа құрыйдулар, екіс түхімеға практическай сұрыдақ манна гипсокартонунан бүрілівіт каркас әркенін тұтан тарих тақтыр. Онна түмікі айыр жоғыры көддері ұрғы конкурса болуға кыйыла қаманды олуң 18 күнігер бұғарылыға. Бәрім сіресіскі стройка көрілігім, космодром басточный север стройка көрілігім. Бұл кілемін бұл бастығының ұтылылар профмарсыздығы көрігар күттінілігім бағабыдым бәрім. Олығым бұл кілемін. Бәрі ұлаттар білігіт команда бұдынан. Бұл көрілігі деген әдірәкке олығын команда бұдыш өй деққа. Бүгін World Skills регионына чемпионат сағылынна манны 300-тен тақсайдар жон күттар. Сарсыңыттан 6-10-тан тақсақайысқа өкірек дегілер сағылыныңықтыры алмағы күрілір кондитер қартысқа өтвері әтші производство күрдік қайысқаларға атын регионлардың күтті ашылар кәлбеттер. Күресті әтшілер өлелерін Росия арас қораттырытын кәлбет эксперді сығыналықтыры бұлғы күректері жүкускайгері болбаққа мирнеген үрінгіреге аллара бәстәқі қандыға онына чүрапчыға болуға. Сүрін ұратабыттен тұн бұлғыттан World Skills чемпионаты Осколо олар кыттыктырынсы.
колбра былрын 16-тан сүрбеке астырдылы кыттачылар бар болақтырына быйыл 14 астырдын кыттықтырынсып. Онна быйыл онна тоннар Ворскилска илақтыра буканеттен финалға барықтырынсып. Быйылғы финал Сахалин Коракка олар, үшін Сахалин Коракка августыға. Быйыл икес кыгынын Таджикстан туры дойдур дүнен билилер. Маягатты огустугунан Тулун орто школатын 11-с кылаан үрене Чита Степан Игнатьев бетин кетен күрүлөрүнөн доклад суруйду. Бу эле кең сеңерин ылан тыг аястытынан жарыктанар учуун айдарга учуун айдар сергетилер биги уу салдан агустар билеп бит билемнет материалын көрүң. Тулун орто школатын 11-с кылаан үрене Чита Степа Игнатьев маягатты огустура ырылыгар күн айы керете сылжар. Сорукта агуал серүрдүнэгы уанна салгын температуратын мэрейден огустуругун көрөн күннэгы билетэхиннери оңостор. Атак мен хаска чөрөргөндүк буна мен кырачым сеп маягатта. Мен элеске движение болуп, той этер генераза о юргу котан калар. Кеде почти хас күн айы керем мен оху кеден кырачым. Ал боре киренин бастыгын көрдү. Обычно не кирач того, на арте хотон от этого работа чел диги. Эдер чинчиячи аспыт сыл алтыне еттен кетен көрбүтүн түмен уратус лобияга турар жекте огустугунан доклад суруйда. Буле тигер маягатта төрүттерин бородатын олору рус лобиятын үйретти. Степа күнайы доклад сурер бирометигер күнайы барын көрөрөтө. Улур бирометигер, ахыр бирометигер. Катыскага төрөр видеостар болен материал биотого мүмбүта. Ахсанега енис каттан үчөн эндер келеди уттара. Онда келендер етиттен, онна агатыттан кан анализин алам барбыттыра. Маягатта бейде чугаһап патага. Балыданы Сөкистан келех биттиптире. Бу саз Сересийская, Чугуновская агылар болуктактар, онна кыттыкпыт. Дойдурдунан биллер тулуна тыгагаһа сотурутагыда сөбир солунан соотта. Instagram ситимге маягатта страница тарылдан кең кепсетини таһарда. Сорок болуга сөйдөк огуу кайгаата сорок Instagramга сибиһи сонун суугун белетеди. Манныяка Степа Игнатьев маягатта жылгатын анаан кетен көрөр киһи быгытынан официальный Instagram сирена рибита кескиллях болон сөп. Маягатта ен аттах бастыкы страница Instagramга эти туура киһи болон аны маны бардын сөйрөн сапылай. Фейковый страница булай. Мен мисалы сайда пана бадан олус кеше болган. Тота сымыя сурактар хабаппын. Барта ток барына кесип. Екатерина Захарова, Владимир Капырин, Саха телевидениеде Усалдан. Бүгүнкү сонумут этенне Республика сонунун беги кампаниямын интернет сайтыга кирен агын көрүң истиң. Этенге болун көрсө кадирим.